Sa' li kutan a'an, naq ki'ewuuk, kixye reheb': —Nume'qo junpak'al li palaw. Ut naq ak xe'xchaq'rab'iheb' li tenamit, ke'xk'am li Jesus sa' li jukub' b'arwi' wank; wankeb' jalan jalanq chik jukub' ke'ochb'eenink re. Toja' naq kiwakliik jun nimla kaqsut-iq' ut li xkaw oq li palaw naxkut rib' sa' li jukub', ak yo chi nujak li jukub' xb'aan. Li Jesus wank chi ixb'ej, yo chi wark chi xb'een xsok xjolom. At Tzolonel, at Tzolonel, ajen, sub'eje, yooko chi sub'e'k, at Qaawa', yooko chi sub'e'k, choohaakol. B'ar xko leepaab'aal? Ut jun nimla xiw ki'ok sa' xch'ooleb', neke'xye chirib'ileb' rib': —Ani put a'in naq a'at li iq' ut li palaw neke'paab'ank chiru? Raatin li Qaawa'. Xb'aan laanimajwal loq'al naqaterq'usi laasantil k'ab'a', usilaatinanb'ilat k'ab'a'. Nakatqaloq'oni naqanima laasantil k'ab'a', nokotyoxin chawu. Laat nakatsachok re li maak sa' ruuchich'och' chakuxtaana qu. Laat nakatsachok re li maak sa' ruuchich'och' chawab'i li qatij. Laat kojkokat sa' xnim uq' li Dios Yuwa'b'ej, chakuxtaana qu.